Il était une fois, dans un pays où les collines s'étendaient douces et vertes et où les rivières chantaient sous un ciel d'un bleu infini, se dressait le château d'un géant, ses pierres grises dominant un jardin merveilleux. Des pêchers ployant sous des fruits rosés, des roses embaumant l'air, et une herbe si moelleuse qu'elle appelait les pieds nus. Les enfants du village l'adoraient, se faufilant par les grilles après l'école pour courir après les papillons, grimper aux branches et rire sous le soleil, leur voix un cœur de joie dansant avec la brise. Mais le géant, une silhouette imposante à la barbe comme des nuages d'orage et aux mains rudes comme l'écorce, était parti depuis 7 ans, rendant visite à ses cousins ogres, et lorsqu'il revint, son cœur était aussi froid que le gel qu'il avait laissé derrière lui. « Que faites-vous ici » rugit-il, sa voix un coup de tonnerre, dispersant les enfants comme des moineaux effrayés. « Ce jardin est à moi seul. » Il bâtit un mur, haut et sinistre, couronné de pierres acérées, et cloua une pancarte. Entrée interdite sous peine de poursuite. Les enfants s'éloignèrent, leur rire éteint, les rues du village ternes sans leur jeu. L'hiver s'insinua, indésirable, enveloppant le jardin d'un manteau de glace. Le géant se blottissait près de son feu, grommelant contre la neige qui s'amoncelait contre ses fenêtres, le givre qui argentait ses roses, le vent du nord qui hurlait dans ses arbres. Le printemps arriva au-delà, les oiseaux gazouillaient, les fleurs s'épanouissaient, mais le jardin du géant restait prisonnier du froid, captif de son avarice. Pourquoi le printemps ne vient-il pas ? Marmonna-t-il, regardant dehors, son souffle embuant la vitre, sa solitude un poids qu'il ne pouvait nommer. Un matin, un pépiment brisa le silence, des voix frêles, claires comme des clochettes. Il se traîna à la fenêtre et vit les enfants, se glissant par un trou dans son mur, leurs petites mains arrachant la glace, leur rire réchauffant l'air. Là où ils jouaient, la neige fondait, l'herbe verdoyait, et les fleurs éclataient. Le printemps suivait leurs pas, une promesse dorée dans leur sillage. Le cœur du géant frémit, une fissure dans sa coque de pierre, mais un coin restait sombre, où un petit garçon, trop petit pour grimper, pleurait sous un arbre nu. Ému, le géant sortit à grands pas, son ombre longue et féroce, et les enfants se figèrent, prêts à fuir, sauf le garçon, ses larmes brillant comme la rosée. Plus de fuite, gronda le géant, sa voix plus douce à présent, et il souleva l'enfant jusqu'aux branches, où des fleurs s'ouvrirent à son contact. L'arbre se débarrassa de son givre, ses feuilles se déployant, et les enfants, voyant sa bonté, revinrent en foule, leur bavardage un baume pour sa solitude. « Ce jardin est à vous maintenant », déclara-t-il, abattant le mur de ses mains puissantes, les pierres s'effritant comme son ancien égoïsme. Les années passèrent, et le jardin prospéra. Les enfants se balançaient aux branches, le géant riait avec eux, son château jadis austère vibrant de jeu. Mais il guettait le petit garçon, son préféré, dont les yeux portaient une lumière calme, pourtant l'enfant ne revenait pas, et le cœur du géant souffrait pour lui, une épine tendre parmi sa joie. Un matin d'hiver, alors que la neige saupoudrait sa barbe et que l'âge ployait son corps, le géant s'éveilla dans une étrange chaleur. Dans le coin le plus reculé, l'arbre nu flamboyait d'or, ses branches chargées de fleurs, et dessous se tenait le garçon, inchangé, ses mains marquées de cicatrices d'amour. « Qui a osé te blesser » grogna le géant, mais l'enfant sourit, sa voix une mélodie, « Ce sont des blessures de bonté. Je t'ai laissé partager mon jardin jadis, maintenant tu partageras le mien. » Le géant s'agenouilla, l'émerveillement adoucissant ses traits rudes, et cet après-midi-là, les enfants le trouvèrent immobile, son visage paisible, recouvert de pétales, l'arbre rayonnant au-dessus. Ils pleurèrent, mais le village murmura l'histoire d'un géant qui a apprit à donner. Et si vous passez près de ce château aujourd'hui, dit-on, là où les collines s'étendent encore et les rivières chantent, vous pourriez ressentir une chaleur, une trace d'un jardin où l'égoïsme fondit en printemps.